d'avril, dont l'odeur nous augure le renaissant plaisir. Tu découvres de mon désir la secrète figure. Verse le myrte à myrtille, l'iris à Desdémone. Pour moi d'une rose anémone s'ouvre le noir pistil. Toi qu'emporte l'âtre d'hiver, comme une rouge nue, où déjà te dessinait nu l'arôme de ta chair. Ni vous, dont l'image ancienne captive encore mon cœur, île voilée, ombre en fleurs, nuit océanienne, non plus ton parfum, violier, sous la main qui t'arrose, ne valent la brûlante rose que midi fait plier. Iris, à son brillant mouchoir, de cette feuille illumine la molle averse qui chemine, harmonieuse à choir. Sur les roses de l'été, soit la mouvante robe, molle averse qui me dérobe leur aride beauté. Et vous, dont le rire joyeux m'a caché tant d'alarmes, puissais-je voir enfin des larmes monter jusqu'à vos yeux. Ces roses pour moi destinées par le choix de sa main, au premier feu du lendemain, elles étaient fanées. Avec les heures, dans la vasque de cuivre, sur quel instinct te délivre une âme à leur parfum, liée entre temps, ô Ménès, qu'à travers vos ébats, j'écoute résonner tout bas le glas de ma jeunesse. Dans le lit vaste et dévasté, j'ouvre les yeux près d'elle, je l'effleure, un songe infidèle l'embrasse à mon côté. Une lueur tranchante et mince échancre mon plafond. Très loin, sur le pavé profond, j'entends un seau qui grince. Il pleuvait. Les tristes étoiles semblaient pleurer d'ennui. Comme une épée, à la minuit, tu sautas hors d'étoiles. Minuit, trouverai-je Noto par ce temps? Et le pire, c'est mon mari. Que va-t-il dire, lui qui rentre si tôt?
Et s'il vous voyait sans chemise, vous, toute sa moitié, ne jouez donc pas la pitié. Pourquoi? Doublons la mise. Le microbe, Botulinus, fut, dans ses exercices, découvert au sein des saucisses, par un alboche en us. Je voudrais, non moins découverte, Floris, que ce fût, vous que je trouve, au bois touffu, dormant à l'ombre verte. Si même l'archer de Vénus détrait en vous des robes, plus dangereux que le microbe, nommé Botulinus. Dans le silencieux automne, d'un jour mâle et soyeux, je t'écoute en fermant les yeux, voisine monotone. Ces gammes de tes doigts hardis, c'étaient déjà des gammes, on n'était pas encore des dames, mes cousines, jadis. Les côtois noirs de la rafette, où grince un fer changeant, les abeilles d'or et d'argent mettaient l'aurore en fête. Nocturne. Ô mère, toi que je sens frémir à travers la nuit creuse, comme le sein d'une amoureuse qui ne peut pas dormir. Le vent lourd frappe la falaise. Quoi, si le chant moqueur d'une sirène est dans mon cœur, ô cœur, divin malaise. Quoi, plus de larmes, ni d'avoir personne qui vous plaigne. Tout bas, comme d'un flanc qui saigne, il s'est mis à pleuvoir. Ce tapis que nous tissons comme le ver dans son linceul, dont on ne voit que l'envers seul, c'est le destin de l'homme. Mais peut-être qu'à d'autres yeux, l'autre côté déploie le rêve et les fleurs et la joie d'un dessin merveilleux. Tel faux que l'or noir des tisanes, enivre ou bien sévère, chante et s'en va tout de travers entre deux courtisanes. C'était longtemps avant la guerre. Sur la banquette en moleskine du sombre corridor,
au flonflon de Fenbach s'endort une blanche harlequine. Zou, qui saute entre deux, monsieur. Nul falzar ne dérobe le double trésor sous sa robe, qu'on mûrit d'autres cieux. On soupe, on sort, Boubi Perra. Dans ton regard couvert, Faustine rit un matin vert. Amour, divine aurore. Le garneau. L'hiver bat la vitre et le toit. Il fait bon dans la chambre, à part cette sale odeur d'ombre et de plaisir. Mais toi, les roses naissent sur ta face quand tu ris près du feu. Ce soir, tu me diras adieu, ombre, que l'ombre efface. Prince de la Chine. Et toi, prince, Pou, Louis, ornement de la Chine, voyage, devant la machine. Mais you, c'est ton you-you. Il va voir l'alboche au grain jaune qui lui dit « I love you ». Elle est française, assure you. Mais non, royal Béjou, si tu savais ce que c'est, you, qu'une française est tendre, douce à la main, douce à l'entendre, du feu, comme un caillou. Monseigneur Pou n'a mis si bas que le savoir antique, ses aïeux et la politique du journal des débats. Elle qui naquit sous le feutre des chevaliers manchoux, sa femme a le cœur dans les choux. Dieu punisse le neutre. Monseigneur Pou, mauvais époux, tu cogites sans cesse. Attendez, pour la princesse. Fais-lui des petits poux. Sous les pampres de pourpre et d'or, dans l'ombre parfumée, ivre de songe et de fumée, le prince loup s'endort. Tandis que l'opium efface, Badour à son côté, il rêve à la jeune beauté qui brilla sur sa face. Ainsi se meurt d'un beau semblant, loup, l'ivoire à la bouche. Badour, en crispant sa babouche, pense à son deuil en blanc. Le coucou chante au bois qui dort, l'aurore est rouge encore, et le vieux pan qui risque des corps
jette au loin son cri d'or. Les colombes de ma cousine pleurent comme une enfant. Le dindon roux en s'esclaffant, il court à la cuisine. En souvenir des grandes Indes, harmonieux décor, la rafette est nourrie d'accord, un pan et 4 dindes. Et l'on croirait, tous ces échos gloussants, l'autre qui grince, un préfet d'or dans sa province, borné de radicaux. Trottoir de l'Élysée Palace, dans la nuit en velours, où nos cœurs nous semblaient si lourds et notre chair si lasse. Dôme d'étoiles, noble toit, sur nos âmes brisées, taxe autour des Champs-Élysées. Soyez témoins. Et toi, sous-sol dans les vapeurs vineuses, encensait nos adieux, tandis qu'elle lui perlait aux yeux ses larmes vénéneuses. D'un noir éclair mêlé, il semble que l'on n'est plus qu'un seul. Soudain, dans le même linceul, on se voit deux ensemble. Près des flots chantant adieu, Dinard tient sa boutique. Ne pleure pas, d'être identique, c'est un rêve des dieux. Gérante d'une autre Isabelle, à quoi t'occupes-tu d'user un reste de vertu contre cette rebelle? La perfide se rit de toi, puis elle t'encourage. Sa lèvre même est un outrage. Viens, gagnons notre toit. Temps est de fuir l'amour, Géronte, et son arc irrité. L'amour au déclin de l'été, ni la mer ne s'affrontent. Un rêve d'enfant, Circé des bois et d'un rivage qu'il me semblait revoir, dont je me rappelle d'avoir bu l'ombre et le breuvage. Les tambours du morne maudit battant sous les étoiles, et la flamme où pendaient nos toiles d'un éternel midi. Rêve d'enfant, voix de la neige, et vous, mur où la nuit tournait avec mon jeune ennui. Collège, noir manège.
amarissime. Est-ce moi qui pleurais ainsi, ou des veaux qu'on empoigne, d'écouter ton pas qui s'éloigne? Beauté, mon cher souci. Mais je t'en fis à pneumatique, pas sans aucun bagou. Ces pleurs, ma chère, avaient le goût de l'onde adriatique. Ouais. Mais vous parlez des cris quand je repris ma lettre. Grand Dieu, j'aurais mieux fait, peut-être, d'écrire à son mari. La première fois. Maman, je voudrais qu'on en meure, fit-elle à pleine voix. C'est que c'est la première fois, madame, et la meilleure. Mais elle, un coup d'ingénu, remontant sa bretelle. Non, ce fut en rêve, dit-elle. Ah, que vous étiez nu? Boulogne, où nous nous querellâmes, aux pleurs d'un soir trop chou, dans le bout, et toi, le pied haut, foulant aussi nos âmes. La nuit fut, ni rentrer chez moi, tes fureurs plus de mise. Ah, de te voir nu en chemise, quel devint mon émoi. On était seuls, du moins j'espère, mais tu parlais tout bas. Ainsi l'amour naît des combats, le dieu Mars et son père. Carthame chatoyant, cinabre, colcotar, orpiment, vous dont j'ai goûté l'ornement, sur la rive cantabre, orpiment, dans l'éclat soyeux, le soleil qui reflète, colcotar, tendre violette, éclose dans ses yeux, fleur de cinabre, étroite et rare, secret d'un beau jardin, Carthame et toi, rose soudain, dont sa pudeur se pare. Éléphant de Paris. Ah, Vernansky, non plus que l'eau, était bien rigolo. Il regardait le fil de l'eau. C'était avant les taux. Et moi j'apercevais, pourtant, qu'on fut loin de citer un objet singulier. Mystère, c'était un éléphant. Notre maison étant tout proche, on le prit avec nous. Et il mettait, pour chercher des sous, sa trompe dans ma poche. Hélas, rue de Villers-Sexel, la porte était trop basse. On a beau dire que tout passe. Non, ni le riche au ciel.
Ô poète, à quoi bon chercher des mots pour son délire? Il n'y a qu'au bois de ta lyre que tu l'as su toucher. Plus haut que toi, dans sa morphine, chante un noir séraphin. Ma nourrice disait qu'enfin, et le mari d'Amphine. Comme les dieux gavant leur pense, les prétendants aussi. Télémaque en est tout ranci, il pense à la dépense. Neptune soupe à Djibouti, près de la mer Salée. Pénélope s'en est allée, tout le monde est parti. Un poète que nul n'écoute chante Hélène et les œufs. Le chien du logis se fait vieux, ces gens-là le dégoûtent. Cet huissier qui jetait l'été toute autre odeur que l'ambre avait le nom d'un pot de chambre et la fétidité. L'autre est noir que sous les lanternes on vit à ses leçons à varier les beaux garçons et charognard au terne. Celui-là qui fut président de ses jolis compères a l'air de suivre ses affaires par son fanon pendant. Mais l'autre, ô père de famille, poète méconnu, ne laissa qu'un lit tout nu. Tel y coucha sa fille. Le sonneur se suspend, s'élance, perd pied contre le mur, et monte, on dirait un fruit mûr, que la branche balance. Une fille passe, elle rit de tout son frais visage. L'hiver de ce noir paysage a-t-il soudain fleuri? Je vois briller encore sa face quand elle prend le coin. L'Angélus et sa jupe au loin. L'un et l'autre s'effacent. Tel variait au jour changeant, avec l'or de tes boucles, son un collier d'escarboucles, dans ma tasse d'argent, qui, tout de rose couronné, sur la ligne où se joint l'ombre au soleil, jetait au loin une pourpre alternée. Lilith, et, tel, un jour d'été, j'ai vu noircir ta joue, quand le désir trouble et déjoue ta pliante fierté. La cigale. Quand nous fûmes hors des chemins où la poussière est rose, Aline, qui riait sans cause en me touchant les mains,
L'écho du bois riait. La terre sonna crue au talon. La ligne se tut. Le vallon était plein de mystères. Mais toi, sans lymphe ni sommeil, cigale en haut posée, tu jetais, ivre de rosée, ton cri triste et vermeil. Tandis qu'à l'argile au flanc vert, dessus ton front haussé, perlait le pleur d'une eau glacée, et d'ailleurs accouraient. Enfant, riait leur voix lointaine. Voilà tant que tu bois. Je me suis pas dans le bois, avise à la fontaine. Elle avise aussi de briser ta cruche en tournant vite. Ah, que dirait ta mère? Et vite, son bras, prends le baiser. Le temps était couleur de pêche. Sur le salès qui dort, et nos eaux d'émeraude et d'or, fila comme une flèche. Chevaux de bois. À Pau, les foires Saint-Martin, c'est à la haute plante. Des poulains, crinières volantes, virent dans le cratin. Là-bas, c'est une autre entreprise. Les chevaux sont en bois, l'orgue enrhumé comme un hautbois, sur un baisserise. Le soir tombe. Elle dit « Merci pour la bonne journée. Mais j'ai la tête bien tournée. » Ah, la jambe aussi. L'ingénu, d'une amitié passionnée, où me parlait encore, azur, aérien décor, montagne Pyrénées. Où me trompa si tendrement cet ardent ingénu, qui mentait, fût-ce toute nue, sans rougir seulement. Au lieu que toi, sublime enceinte, tu es couleur du temps, un Jean-Mars. Rose du printemps, à août, sombre hyacinthe. Ce fut par un soir de l'automne, à sa dernière fleur, que l'on nous prit pour Monseigneur, l'évêque de Bayonne, sur la route de Jurançon. J'étais en poste avec Faustine. Il est moi d'être évêque. Il sécha sa chanson. Cependant cloche, patte nôtre, volait autour de nous. Tout un peuple était à genoux. Nous mêlions les nôtres. Ô Vénus, et ton char doré, glissant parmi la nuit, nous annonçait la bienvenue chez Monsieur l'Équerré.
Jurançon 93, aux couleurs du maïs, et mamie, et l'air du pays. Que mon cœur était-ce? Ah, les vignes de Jurançon, sont-elles fanées, comme ont fait mes belles années, et mon bel chanson? Dessous les tonnelles fleuries, ne reviendrez-vous point, à l'heure où peau blanchit au loin, par-delà les prairies? Comme à ce roi le cogneur, près de sa dernière heure, une source à l'ombre et qui pleure, fausse, il me souvient. De la nymphe limpide et noire qui frémissait tout bas, avec mon cœur, quand tu courbas tes hanches pour y boire. De tout ce gala de province où l'on donnait Manon, je ne revois plus rien sinon ta forme étrange et mince. Et lorsqu'à ce duo troublant, tes yeux me firent signe, frissonnait le frimard d'un cygne sur ton bel habit blanc. Sinon ton frère sur le siège du fiacre 28, où tu avais l'air, dans la nuit, d'une image de neige. Quel pas sur le pavé boueux sonne à travers la brume. Deux boutiquiers, crachant le rhume, s'en retournent chez eux. C'est ce cocu de Lagnabert. Oui, Faustine. Ah, mon Dieu, en Sadoc au Gamble, quel feu! Oui, c'est le réverbère. Comme c'est gai, le mauvais temps, mais recevoir des gifles. Oui, Faustine. À présent, tu siffles l'air d'amour et printemps. Querelle, pleurs tendre à boire. Et toi, quand tes détours, j'écoute au vent, contre les tours, meurtrir ta plume noire. Embrassez-moi, petite fille. Là, bien. Quoi de nouveau? As-tu retrouvé le survol qui manque à ta famille? Dis-moi, c'est vrai que le curé est mal avec la poste? Et comment va chose, Lacoste, l'ami de Poyaré? Je devinais, dans la pénombre, que tu tirais tes bas. Ton cœur d'oiseau battait tout bas. La chambre était très sombre.
l'immortel, et l'œillet de mer qui pousse dans le sable, la pervenche trop périssable ou ce fenouil amer qui craquait sous la dent des chèvres. Ne vous en souvient-il? Et de la brise au sel subtil qui nous brûlait aux lèvres? Bayonne, un pas sous les arceaux. Que faut-il davantage pour y mettre son héritage ou son cœur en morceaux? Où sont-ils, tout remplis d'alarmes, vos yeux dans la noirceur, et votre insupportable sœur, hélas, et puis vos larmes? Tel s'enivrait son Phébus d'un chocolat d'Espagne, chez Guillot, le feutre en campagne, Monsieur Bordagibus. À l'Alcazar neuf ou d'Anjaï, Gratener Maugrabin, Carmen dansant dans son lubin, ce n'est pas ce que j'aime. Mais à Triana, la liqueur de ne grappe ou l'aurore laissa des pleurs si froids encore qu'ils m'ont glacé le cœur. Ainsi, ce chemin de nuages, vous ne le prendrez point, d'où j'ai vu me sourire au loin votre brillant mirage. Le soir dort sur les étangs bleus d'une étrange savane, où pleut la fleur de frangipane, n'éblouira vos yeux, ni les feux de la luciole dans cette épaisse nuit que tout à coup perce l'ennui d'un tigre qui miaule. Vous qui retournez du Caté par les messageries, quand vous bercez à leur féerie l'opium ou le thé, dans un palais d'aventurine où se mourait le jour, avez-vous vu Boudroul Boudou, princesse de la Chine, plus blanche en son pantalon noir qu'un acre sous l'écaille? Au clair de lune, Jean Chicaille vous est-il venu voir, en pleurant comme l'asphodèle, aux îles d'Oaqua, et juré de coudre en un sac son épouse infidèle? Mais tel qu'à travers le vent, des mers sur le rivage, s'envole et brille un pan sauvage dans le soleil levant. Le rive dont le dessin est d'un bras qui se plie, colline de brume embellie, comme se voile un sein. Puis là-haut chantant ramage, que je meurs et demain
vous ne serez plus, si ma main a fixé votre image. Douce plage où naquit mon âme, et toi, savane en fleurs, que l'océan trempe de pleurs, et le soleil de flamme. Douce aux ramiers, douce aux amants, toi de qui la ramure nous charmait d'ombre et de murmures, et de recoulement, où j'écoute frémir encore un neveu tendre et fier, tandis qu'au loin rit à la mer, sur le corail sonore. Nous jetâmes l'ancre, madame, devant l'île Bourbon, à l'heure où la nuit sent si bon qu'elle vous troublait l'âme. Ô mort, aux barques balancées sur la lueur des eaux, lointains appels, plaintes d'oiseaux, étrangement lancés. Au retour, je vous vis descendre l'écumeux barachois, dans les bras d'un nègre de choix, Virgile ou Alexandre. Saïgon, entre un ciel d'escarboucles et les flots incertains, du bruit des gens de fièvre sur le sanglant carboucle. Et seul où l'œil se recréa, pendait au toit d'un bouge l'améthyste, dans tout ce rouge d'un bougain vilain. Tel aujourd'hui, sous la voilette, calice double et frais, mon regard vous boit à longs traits, beaux yeux de violette. J'ai beau trouver bien sympathique Feu Loufo-Quadio, ses jappes en sucre candio, son Bouddha de boutique. J'aime mieux le subtil schéma sur l'hiver d'un ciel morne, de ton aérien bicorne, noble Fujiyama, et tes cèdres noirs et la source du temple délaissé, qui pleurait comme un cœur blessé, qui pleurait sans ressources. J'ai vu le diable l'autre nuit, et dessous sa pelure, il n'est pas aisé de conclure s'il faut dire elle ou lui. Sa gorge avait l'air sous la faille de trembler de désir, tel où main près de le saisir un bel oiseau défaille, tel à la soif d'emblidable s'offre la pomme douce, ou bien l'orange sous la mousse lorsque tout bas il pleut. Ah, dit Satan,
et le silence frémissait à sa voix. Ils ne tombent pas tous, tu vois, les fruits de la science. On descendrait, si vous l'osiez, d'en haut de la terrasse, jusqu'au seuil où s'embarrasse le pas dans les rosiers. De Martin pêcheur qui s'élance, l'éclair n'a que passé, et la source, à son pleur glacé, alterne un noir silence. L'Angélus, dans le couchon roux, comme un parfum s'efface. Lilith, en détournant sa face, a tiré les vieux roux. C'était, dans les vapeurs du Nord, un cri des jeux infâmes, et ces yeux fatals qu'ont les femmes du cruel fragonard. Parfois, pour animer l'orgie, brillait un son nouveau. Bacchus, rose comme le veau, cuvait sa nostalgie. Cet air des brigands l'attristait. Il voulait qu'on s'en aille. Une voix se tut. La canaille dansait et sanglotait. Enfin, puisque c'est sa demeure, le bon Dieu, où est-il? Chut, me dit-elle, il est sorti. On ne sait à quelle heure. Et de nous tous le plus calé, je dis, Satan lui-même ne sait en ce désordre extrême où diable il est allé. Tout ainsi que ces pommes de pourpre et d'or qui mûrissent au bord où fut Sodome. Comme ces fruits encore que Tantalus, dans les sombres pellets, crache et dévore. Mon cœur s'y doit prendre entre tes mains. Ouvre-le, ce n'est rien qu'un peu de cendre. À Londres, je connus Bella, princesse moins lointaine que son mari le capitaine, qui n'était jamais là. Et peut-être aimait-il la mangue. Mais Bella, les Français, tel qu'on le parle, c'est assez pour qui ne prend que langue. Mais la tienne vaut un talbin. Mais quoi, rester rebelle, Bella, qu'on te montre si belle le désordre du bain.
Au détour de la rue étroite, s'ouvre l'ombre et la cour, où Diane en plâtre et qui court, n'a que la jambe droite. Là-bas sur sa flûte de pan, Enosalois nous lance ses airs aigus comme une lance qui perce le tympan. Ô Faustine, et je vois se tendre l'arc pur de ton sourcil. Telle une autre Diane, si le trait n'était si tendre. Dans la rue des Deux Décadis, brillant en devanture, un citron plus beau que nature, ou même au paradis. Et tel quand mûrissait la terre, où mes premiers printemps ombrageaient leurs jours inconstants, sous ton arbre aussi terre. Dans la rue des Deux Décadis, passa dans sa voiture une dame aux yeux d'aventure, le long des murs verdis. C'était sur un chemin crayeux, 3 chattes de Provence, qui s'en allaient d'un pas qui danse, le soleil dans les yeux. Une enseigne au bord de la rue, azur et jaune d'œuf, annonçait vin de Châteauneuf, tonnelle, casse-croûte. Mais tandis que l'essuie 3 fois leur ombre violette, noir pestou sous la gloriette, toi, tu t'en fous. Tu bois. C'était 3 chattes de Provence, des oliviers poudreux, et le mistral brûlant aux yeux, dans un azur immense. Dessous la courtine mouillée du matin soucieux, tu balances, harmonieux, ta branche dépouillée. Beau peuplier qui de l'été fait voir encore la grâce. Pourquoi l'âge a-t-il sur ma face aboli ma fierté? Pour une dame imaginaire, aux yeux couleur du temps, j'ai rimé longtemps, bien longtemps. J'en étais poitrinaire. Quand vint un jour où, tout à coup, nous rimâmes ensemble. Rien que d'y penser, il me semble, que j'ai la corde au cou. Pas le matin de février, couleur de tourterelle. Viens, apaise notre querelle. Je suis là de crier, là d'avoir fait saigner pour elle plus d'un noir encrié. Pas le matin de février, couleur de tourterelle.
Me rendras-tu au rivage basque, avec l'heure envolée, et tes danses dans l'air salé, deux yeux, clairs sous le masque. Toute allégresse a son défaut, elle se brise elle-même. Si vous voulez que je vous aime, ne riez pas trop. C'est à voix basse qu'on enchante, sous la cendre d'hiver, ce cœur, pareil au feu couvert, qui se consume et chante. Toi, pour qui les dieux du mystère sont restés étrangers, j'ai vu ta main aux pieds légers descendre sur la terre. Comme en un songe où tu te vois, toi-même inconnu, tu n'étais plus, errante et nue, qu'une image sans voix. Et la source, noire, où t'accueille une fauve clarté, une étrange félicité, un rosier qui s'effeuille. Épitaphe, plus souple à dénouer mes plis que le serpent n'ondule, ayant tous, ô Vénus pendule, tes rites accomplis. Quand vint l'heure où le cœur se navre, et des fatals ciseaux, je mourrai comme les oiseaux, sans laisser de cadavre. Sur l'océan couleur de fer, pleurait un cœur immense, et ses longs cris dans la démence semblent percer l'enfer. Et puis la mort, et le silence, montant comme un mur noir. Parfois au loin se laissait voir, un feu qui se balance. Au jour qui meurt à songer d'elle, un songe sans raison, entre les plis du noir gazon et la rouge asphodèle. N'est-ce pas, au feu du plaisir, inclinée et rebelle, elle encore, mais 100 fois plus belle, et de flammes à saisir. Là-bas monte la voix dernière d'un bouvier sous les cieux. On n'entend plus que ses essieux qui grincent dans l'ornière. In memoriam. Dormez, amis. Demain votre âme prendra son vol plus haut. Dormez, mais comme le gerfaut ou la couverte flamme. Tandis que dans le couchon roux passent les éphémères
dormez sous les feuilles amères. Ma jeunesse avec vous. Quand l'âge, à me fondre en débris, vous-même aura glacé, qui n'a vu su de ma pensée me sacrer les abris. Qui, du sceau des boucs profanés, pareil sécherait à l'herbe dont tous les attraits, c'est une matinée. Quand vous direz, où est celui de qui j'étais aimé, embrasserez-vous la fumée d'un an qui passe et lui? La vie est plus vaine, une image que l'ombre sur le mur. Pourtant l'hiéroglyphe obscur qui trace ton passage m'enchante, et ton rire pareil au vif éclat des armes, jusqu'à ces menteuses larmes qui miraient le soleil. Mourir non plus ne t'ombre vaine. La nuit, quand tu as peur, n'écoute pas battre ton cœur. C'est une étrange peine.